khe Kaitorno hambai. Tini tesa haino hai jora chikonsa sa mankha, tei o jora chikonsa manmani bisingtwino Kaitorni kokno obo bai second video ani. O second video ni bisingtwi tesa chini takhuk a bukhuk chwngni bisingo o je Kaitorni kokthai tei kothoma kahamno saklainani ba sharing khainani hwnwi jora manmani bagwi chini kuchugo tongnai kwplai Kaitorno belai khe ang lobo tei hambai yapharo. Phaidi, o second video ni bisingtwi ani saklainani muchungmung kothoma kaham wngkha. Nwng khoroksa Khristono poito khlainai wngwi nwng chamani mal matarokni thwi da cha? Haino hai porinai. Nwng khoroksa Khristono poito khlainai wngwi nwng chamani mal matarokni thwi cha da cha? Belai khai important. Tamni himale Bible no rwksawi jodi phaikha hinkhe chini desh ba phatar ha bebak jagao no jottoni jan jani chamung dale dal bidal tongo, abo jottono chwng sai mano. Phiyaba chwng je Khristono poito khlainairok, Kaitorno je surinai, lobnairok, chwngno chathani, nwngthani ba tongthani chini kaisa elambakni bisingtwi dagijak tongo, obo ang poito khlaio. Hoito norok je poito khlainai, norokni thani bo ba Bible ni bisingtwi norok bo obo hai kom besi jotono chalaijakno. Tobo phano je chamung kaisa part chini Khristo jara poito khlainai Kaitorno, obo kaisa chini ekta kerongono klaijak hai ang kha khlaio. Obono tini o chamungno twiwi ang kisa chennai, phiyaba nwng chao ba ang khai chaya, o kokno twi ya ani kok. Chwng asole poito khlainairok, chwng khaitai da, khaitai ya da, obo hai chamungrokno twi, oborokno se kisa chwng uansuk lainai. Puilao no ang nainai je Ditiyo Biboron Bebosta, Bangla bai hino, English bai khe Deuteronomy, Kokborok bai khe uainwi saphimani, 12 ni 15 podno ang puilao porinai. Tamo khe norokni mal-matarokno norok tongmani kamiyungrogo ratharwi chaui mannai. Subraiyung norokno hamari rwma swkno norok cha di. Chamaya phano eba chamainai phano mwswi bahanno chatwi khe chaui mano. Chwngno oro srai srai khe sakha. Chwng je mal-matarok rimani bisingo chwng bebakno chwng ratharwi chai mano. Oro chamaya manwi eba chamanai manwi phano mwswi bahan chatwi khe chaui mano hinwi chwngno phunugo. Bahai khe chaui mano hin phunuk, mwswi bahan chatwi khaino chwngno chao hinwi, chai mano hinwi chwngno o jaga phunugo, chwng mal mata bebak rimarokni bisingo. Phiyaba Ditiyo Biboron Bebosta 12 ni 16 o tam sasokha, tamo khe norok thwi le ta cha di. Norok abono twi hai khe ha-o sokorwi khibi di. Ditiyo Biboron Bebosta jeta uainwi sajakmani kokrok bai hino. 12 ni 15 poto khai saka, Mwswi bahan chamano chati khe norok chamaya manwi ba chamanai manwino norok mwswi bahan chati khe chai mano. Nongni kamiyungo norok rimani mal matarokni bahanno. Phiya ba ditiyo biboron bebostani 12 ni 16 poto khai nono tam sachokka, nono ano sachokka, tamo khe norok thwi le ta chadi. Norok abono twi hai khe hao sokorwi khibi di. Tei thwini kok khai chwngno saka. Thwino khai nok chamani bahan phano wngthung, chamaya bahan phano wngthung, jeta nwng chamaya manwi ba chamanai manwi bahanno khe chakha, phiya ba aboni thwino khai nono ta chadi, nwng jemon twi nungwi ok wngwi twi nungna nangliya, amo khib rohor chinai, obo hai khe o thwino khai nwng twi hai khe sokorwi khibi rwdi hinwi sao. Hwnkhe takhukrok tei bukhukrok, ani khajani takhuk bukhuk, Kaitorno surinai, Kaitorno lobnai, Kaitorno hambai rinai, Kaitorni mungwi bebak samung tang tongnairokno ang o kokno baknani muchungo ba saklainani muchungo. Nwng ang obo hai jaga kwlai da tong? Nwng ang bebak mal mata chao, bebak chamaya phano chakha, phiya ba nono chadi bo hin sakha, phiya ba nwng uansugwi da naikha je nono ta chadi himani o thwino nwng twi ahai khe sokorwi khibi da mankha? Chwng obono chanai da na chaya da? Nwng ang chwng abono nailainai, bwkhao uansugwi nainai. Ta chadi himani chwng chana da klai, ta tangdi himani chwng tangna da klai, ta khaidi himano chwng tangna da klai? Chwng abo uansuknai. Tamoni himba chwngno saka o jaga je ditiyo bebostha 12 ni 16 ni poto je thwino khe nwng twi ahai khe nwng sokorwi khibidi. Haino hai chwng nainai, waini sapimani, titiyo biboron bebostha 15 ni 22. Sakni kamiyungo norok kwthar tei kwthar yano chaui mano, mwswi eba mosokno chama hai khe chaui mano. Chwngno oro haino hai bahani kok sajokka, nijini sak sakni kami, nijini sak sakni parao, nijini je tongmani je nogo kwthar tei kwthaiya bebak manwino nwng mwswi ya khaiba mosokno chama hai kheno nwng chaui mano. Phiya waini sapimani 15 ni 23 poto tamo sajokka chwng nailaiyano. Hai phano norok thwi le ta chadi, norok thwirokno twi hai khe hao lukhlai rwdi. Tesa haino hai sajokka, thwino khe ta chadi hinwi. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk nai tongnairok poito khlainai wngthung, poito khlaiya wngthung. Chwng obo hai kokrokno chwng saljaswk, waisaswk, kisa somoiswk chwng Khristono surina wngwi, poito khlainai wngwi, Kaitorno lobnai wngwi chwng obo hairok chwng wngwi da mankha, ba ta wngdi himano chwng wngwi da tongkha, ba tini Khristono poito khlainai phano ba elambak porijakya, ba elambak poriwi manya, phiya ba tini hoito khwnai tongnai ba baya bondhu ba takhuk bukhukni bisingtwi hoito ba salsa nwng khwnanai ba khwnai mano, ba ang obo hai khwnakha, thwi ta chadi hinwi TV ni bisingtwi nwng obono khwnaui nwng uansuk da naikha. O ani takhuk, o ani bukhuk, o thwirokno twiwi. Tamni hwnkhe o thwi chini bagwi thwi rijakmani. O thwio se chini lakma, obono twiwi nwng uansugwi da naikha. Thwi nwng chada cha, cha chaya. Oboni bagwi chwng uansuk taiga tong kwrwi phaidi, chwng teibo aguk laiyano. Haino hai chwng Lebi bwsapni chwng tesa haino hai nainai, oro 17 ni chwng 10 kaisa 12 kaisa nainai, 10 o tam saka, phiya Israelsa eba khe borok bai tongnai phatarni khoroksa swk thwi cha khe, a thwi chanaino ang tei nasik phiglak, tei ang bono bini borokrokni bisingni swkagwi rohornai. Tam saka o jaga, Lebi bwsapni saka, 17 ni 10, oro saka, Tam hinwi saka, kuno Israel khoroksa ba Israel khoroksa ya phano phatar hani phainai ba kuno khoroksa swk phatar hani phainai thwi chakhe, a thwi chanaino ang tei nasik phi glak. Ta chadi hin samano o thwino jodi chakha hwnkhe, ang a borokno bo nasik glak. Tamni hwnkhe jemon nomdi, ang jemon ang tak thwi chaya. Ang oro hoito takhuk khoroksa kaisa kuno jaga, hachal jaga phano beraina phaikha. Ang chaya. Phiyaba ang bono kaisa riwi rikha. Bobo kaisa nono surinaino, nono lobnaino. Ang chayawi ang bono charima khe chara chakha. Othoba ang khai chaimaya hin saliya bo khai chao hinwi chakha. Obo hai jodi chawi tongkha hwnkhe, ang bono bini borokrokni bisingni swkagwi rohornai, srai srai Kaitor sao. Oboni bagwi phaidi, chwng tesa Lebini 17ni 11 poto tam sajokha, chwng obo nailai soknai. Tamni hinba thwio se mangni langma tongo. Oro sajokha thwio se chwng hai bahan bwthwi gwnang ba chwng hai mang gwnangni langma tongo. Hai khe norokni langmano kwthar khlaina bagwi ang abono ang hayani bagwi rwkha, tamni hinba langmani bagwi le thwi simi se suchawi mano. Bwswk kok kotor saka, bwswk khe swbai saka, bwswk khe nono srai srai khe saka. Tamni hinmale thwio se mangni langma tongo. Thwio se chwng hai mang gwnang, chwng hai kok sai tongnai, ang hai tabuk kok sai tongnai, nokha hai je khwnai tongnai, nokha hai tabuk nasigwi tongnai. Obo hai borokni langma tongo. O langmani, norokni langmani kwthar khlaina bagwi abono ang hayani bagwi rwkha. Subrai Jisu Khristo Golgotha hathai saka crucified khaijak kha. Kanta bujak kha, subjak kha, bini thwi chesa rijak kha, sakni bagwi, ani nini bagwi. Sudu khoroksa khoroknwi ya, hayungo desh gwnangwi, prithibi gwnangwi je bebak tongnai. Bini somchuk tei bini bebak samungni bagwi, bebak hamarini bagwi, bebak tong kwthar tongnani bagwi, bebak somchukni bagwi, bebak nakarjaknani bagwi, bebak bo, bebak dophani bagwi bo thwi ri kwlang kha, takhurok bukhurok. O thwi baino suchawi mano, phiyaba o pun tok, o punni, o wakni, o takhumni, o pharukni, obo hai je posu pakhi prani bai, pranini thwi bai borok suchajagwi maya. Borok wngwi achai phika, borokni bagwi, borokni bagwi le o pun tokni thwi ya. Borokno suchana bai borokni thwino nango. Oboni bagwi nono srai srai saka, obono ang haya kwtharo ang riwi kwlang kha. Nongni bagwi, nongni langmani bagwi, bebak khlainani bagwi, takhurok bukhurok. Chwng uansugwi nai mano, o je Lebini 17ni 11 podni, o je podno poriwi, ang nwng tini chwng je rimani mal mata, ba bazar hati habani jesa mangso tangso phano wngthung, chwng obo hai thwirokno chwng chacha rwngkho. Chwng obo bai chwng hakchal wng da mankha, Kaitor samani kokno chwng narwk da mankha, bini kokno chwng tisugwi da mankha, chwng uansukthai tongo, tamni saba je oboni bagwi ang hayao riwi kwlang kha, o thwi simi se borokno suchawi mano. Haino hai chwng nang Lebini tesa 17ni 12 pod. Hai khe ang Israilrokno hai hwnwi sao, norokni bisingo khoroksa phano tei norokni bisingo eba phatarni norok bai tongnairok thwi ta cha thung. Israil dopha norok srai srai khe saka, sudu Israil dopha simi ya, ba norokni bisingo khoroksa chuk phano norokni bisingo eba phatarni norok bai tongnairok thwi ta cha thung. Kasing jemon ang kok sama hai tini ang poito khlainai, ang thwi chaya, ani nogo kebo khoroksa phaikha, bono ang a thwi cha rinai da? Na, a nogo beraina phainai bo nokrai hinwi bo khai chai mano hai da? Chwng abo uansukthai. Aboni bagwino Israil dophano saka, norok eba phatarni borok khoroksa swk jesa phano wngthung, norok obo hai thwino ta cha thung. Obo Subraiyung Kaitor naio, bono Kaitor bono lobjakthai, bongno surijakthai, bo mol brum brumni Kaitor, bo salsani Kaitor ya, bo tini bo hai, khwna bo hai, bosor brum brumno bo hai. Abono Kaitor, abono kubui Kaitor, abono kwthar Kaitor, abono borokni bagwi Kaitor. Chwng uansuktai tongo, o khajani takhuk bukhuk, norok uansugwi da naikha, uansugwi naidi, nongni bwkhano cherwi naidi, nongni sakno potli naidi, nongni sakno yapharwi naidi. Haino hai chwng nailai Lebini 17ni 14. Tamoni hinba bebak lakma gwnangrokni lakma le thwiyo se. Aboni bagwino ang Israilrokno sao, mungsa sukni thwino ta chadi, tamni hinba bebak lakma gwnangrokni lakma le bini thwiyo se. Abono chanairok swkagwi paijak bainai. Oro tei srai srai khe dagi kha, tei saka, thwino ta chadi, tangwi. Protekti langma gwnang, hangma gwnang borokni o je thwiyo se o borokni lakma, sudu borok simi bo ya, mal mata, mal mata de thwijakha. O mal matani lakma de o thwiyo se. Oboni bagwi nono sao, ang nini bini hani bagwi somosto thwino ang khibiwi rikha. O thwino nwng chada chakhu. O thwi nongni bagwi ang haya kwtharo rikha. Borokno suchana bagwi, borokni somsokno swkakna bagwi, borokno mwthangna bagwi, bebak borok samung hamya khaimani je tongmani, oboni hoite nongno uddhar khaina bagwi ang haya kwtharo rikha. Nwng abono uansugwi da naikha takhuk? Nwng abono uansugwi da naikha bukhuk? Nwng kaisa Khristo wngwi, Khristono poito khlainai wngwi, Khristono surinai wngwi, Khristono lobnai wngwi, nwng obo hai samungni hoite nwng hachalwi tongwi da mankha? Nwng je bo kok samano nwng mani da mankha? Chwng uansukthai tongo. Tamni hinkhe bo chini bagwi bebak khaikha, bebak khe rwlangkha. Aboni bagwi phaidi chwng Genesis 9ni 3, oro tamo saka chwng haino haino leno. Bebak lakma gwnangrokno tei dalok samparok bebakno nini chamung wngnai, ang nono aborok bebakno rwkha. Bebak lakma gwnangrok nini bagwi chamung wngnai, tei dalok samparok nini bagwi chamung wngnai. Genesis teisa 9ni 4 o tam saka chwng oro naiyano, tamo khe nwng thwi gwnang kwthang manwi simi ta chadi, tamni hinma thwio se lakma tongo. Haino hai sasukha, thwi gwnang manwino nwng ta chadi, tangwi ta chadi. A thwio se o lakmani, o lakma gwnang mal mata yaba borokni jib tongo. Abono nwng abono ta chadi. Chwng teibo phai naimano, chwng obo khe somoi kwcham. Somoi kwchamni chwng bebak naithangmani. Phiyaba nwng hinmano, abo somoi kwcham tei tak somoi kwtalo abo nangliya. Somoi kwtalo khe somoi kwcham sara somoi kwtal wng da man? Bupha sara bwsa wng da man? Jisu agi bo tongo, tabuk bo tongo. Johon kok thaisa saya diba? Mok no ang samani o khoroksa borok phainai himani. Bo ani silo ulo phainai. Ang bini yaklap swdwi khorsanani chukya. Bini yakungni yaklap, bini chotino ang swdwi khorsana chukya. Bini ai yaklap tolani hatlaino swdwi khorsana chukya, tamni himale bo agi bo tongo, tabuk bo tongo. Agi mane a Kaitor, tabuk mane bo o Kaitorno. Oboni bagwino sao, somoi kwcham sara somoi kwtal wngwi manya. Nwng ang hinana ari somoi kwcham, somoi kwcham lai thangkha, tak somoi kwtal se wngkha, somoi kwcham ni bebak khibi rijakkha, takhukrok bukhukrok nwng uansuktai tongo. Yaphang sara buchuk wngya, yaphangni kokno somoi kwtalo swijago. Phiyaba bobo khibjakha, bobo khibjakya nwng obo bono cherwi nainani nango. Tamni hwnkhe chwng somoi kwtalbo chwng nailai mano. Samung chapter ni 15 ni 20, 29, 21 ni 25. Chwng ah jaga naikhe srai srai nugo, norok thwi ta chadi. Norok totro sajak, o tok bwtharjakno bo ta chadi. Phiyaba je chai mano hinwi chai tongnairok chwng bono bo satai tongo. Takhukrok bukhukrok mili riwi nai mano. Somoi kwchamo tam sakha, somoi kwtalo tam sakha. Ang sanani obono muchungo, kwcham sara kwtal wngwi manya. Kwcham chumang, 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 suppose wngdi, kwcham ri ang kaisa ri kwtal paikha. Abo kwcham wngkha, kwcham wngma, kwcham sibjagwi se tei kaisa kwtal phaio. Tamni hwnkhe abo chini Bible proof. Kwcham wngwi se nwng kwtal kerongno yapharjago. Hoito baksa hinani, o kerong tamo, chwng ta kerong yago tongliya. Phiyaba o jaga bo chwng uansukthai, kerongno twiwi bo chwng uansukthai, tamni uansukthai? Kerong kwrwi khe nwng bahai khe tini o bahai khe nwng poito khlai tongmankha? Obo ek kaisa proshno. Tamni hwnmale, nwng Jisuni aro jokhon thanani ba Kaitorno jodi loknani hwnkhe nwng Jisu Khristoni bumung twi nwng ma loknai. Na nwng Jisu Khristoni bumung direct saiwi no nwng Kaitorno loknai. Phiyaba nwng o je, o jaga o je Trinity je bisoi, o bisoi bo oro phaiwi thango, Pha, Sajla, Phola Kwthar. Kaitorno aro thana khe nwng Jisu Khristoni bisingtwi nwng ma thanai. Obo hai khe no nwng Elambakni je o raida, jemon wngdi chwng kebo jodi Khristo wngnani hwnkhe chwng baptisma ma wngnai. Jisu Khristoni bumung bai bo thwitani chwngbo ma gosinai. Obo bo chwng kaisa raida hinmano. Phiyaba nwng ang proshno wngmamung tongo, tamo tamo raida? Je raida ba agino khibjak kha. Obo hai sabik wngmung tongo. Obo just o jaga udahoron hisabe ang o kokno samani se. Oboni bagwi takhuk bukhuk theme to abo ya. Nwng thwi cha da cha. Chwng somoi kwtalo nugo 15 ni 20 29 o tok totra sepjak, o bahanno ta chadi, thwino ta chadi. Tei buini borok rokno bo chwng obo hai khe sathai khlaio. Hoito tini tachingo bo a kok sakha, nwng khai chaya, nini nogo borok phaikha, nwng o borokno nwng charinai da? Ba nwng chaya borok kaisa chanai nogo thangkha, nwng aro khe bo chao hin chai phainai da? O jaga chwng nugo somoi kwtalni 15 ni 20 29 a jaga o kok srai srai tongo. Tei obo hai khe no teibo somoi kwchamo nwng kisa haino haino kiphilwi thangdi Lebini 11 ni 1 ni hoite 47 pod nukha he aro khe teibo srai nono saka chamainai mal matarok. Tamo tamo bahan nwng chaiman, tamo tamo bahan nwng chaimaya. Phiyaba ang kok phalokna nangya. Tasing ditiyo biboron bebostha o ang kwbangma podno porikha, chamama manwi phano wngthung, chamaya manwi phano wngthung, norok bebakno chai mankha, chabai sidi. Oro tei ang momo mal mata, momo mal mata chaimano chaimaya, obo twi tei kok phalokliya. Phiyaba kok phalokna hin thangle kwbangma o jaga. Jemon nokha saka birnai nwng tokha toling ta chadi hin sao. Hao malnai sibo, obo hai rok ta chadi hin sao, selengma sisa. Twio tongnai bophor kwrwi, obo hai manwi rokno ta chadi hin sao. Takhuk rok bukhuk rok. Kaitorni kokthai paiya. Oboni bagwino bini kokthaino chwng sabo sabaiya, sachugwi maya. Tobo phano sanani hinkhai o deksao thangkha, o deksani bwthai bo khakbaiya wng thango. Jemon twi sarkha hinkhai, twi sarkha hinkhai aro a kotor simi ya. Aro gunthun phaio, khangra phaio, sikamuk phaio, sindai phaio, kwbangma phaio, Kaitorni kokthai bo kwbangma. Chwng sabo sabaiya. Kwbangma wngwi thango. Oboni bagwino tamo manwi chamai, tamo manwi chabaiya, o kokno ang tei pholokliya. Abo ditiyo bebostha no nono sai paikha, waini satani saka. Waini satani saka bolte tamo waisa sawi aphani wngle tei waisa phuru nono sawi rimani. Chwngbo obo hai rok chwng kwbangma kok sao. Waisa wngya khe chwng tei waisa sao. O phuna, nwng motwi jaga thangwi sai di, ang samale sai hoka, bo sai miya dang dongkha, tesa second time ang bono samani. Obono chini ditiyo biboron bebostha. A jaga saka, chama manwi phano wngthung, chamaya manwi phano wngthung, kwthar phano wngthung, kwthaya phano wngsi thung tobo. Nwng abo bebakno chai mano nini kamiyungo. Phiyaba nwng chamani mal mata, chamaima phano wngthung, chamaya phano wngthung, nwng chama manwibo chakha, chamaya manwibo chakha, kwthar manwibo chakha, kwthaya manwibo chakha, tobo phano Bible nono sao, nwng thwile ta chasi thung hinwi. Obo se tini nwng thwi. Tangwi ta chasi thung, abo bo o jaga swbai sukrubwi sai thangkha. Tamni hwnkhe bebak lakma gwnangni lakma le bini thwio se. Aboni bagwi khajani takhuk bukhuk rok. Tei bo chini ditiyo bebostha bo tongo. Tamo kwthar, tamo kwthaiya. Chwng kwbangma manwi tongo. Khorku kwthaiya, wak bahan kwthaiya, toling kwthaiya, chibuk kwthaiya, boga kwthaiya, bophor kwrwi, oboita chadi, selengma sisa, Nwng chakha hwnkhe je sarik ni sak nwng kwthai wngwi tongnai, sarik ma phuru tugui musuk bwsa khe nwng kwthar wngnai. Phiya ba o kok khai, ang o kokno sana thaiya, phiya ba kwthar kwthaiya manwini hinwi elambak rwk sawi thangwi chwng bo hai elambak rwgo mano. Phiya ba kwthar phano wngthok, kwthaiya phano nwng je chamani mal mata bebak nwng chasidi. Phiya ba thwino khe nwng twi khibmani hai khe nwng sokori khibdi, tamni hinmale o thwio se protekti mal matani, protekti jib gwnangni lakma o thwio se. Aboni bagwi khaja takhuk bukhukrok, khajani takhuk bukhuk. Tini o bahai tei kaisa ani mo je second time je video khaimani norok nai tongnai rokno ang kobongna muchungo, jara Khristono poito khlainai, Kaitorno surinai, Kaitorno lobnai rokno, tamni hinmale chwng je ta chadi, ta nwngdi, ta khaidi, ta thangdi, ta phaidi, obo hai rokno chwng sak sakno chwng Kaitorni thani yapharwi chwng porikha khai naina nango. Chwng soi chwng je surimani, chwng je soi chwng sanwi tongmani, chwng Kaitor bai yachakjaknani moto khai chwng tora tongkha. Ba Kaitorni je raida rakhokdi hinmano chwng rakhoksugwi da mankha. Kaitorni bebak je dagimani tei je rakhogwi tongmannai bo se kwthar. Sudu o mungsa chaya bai bo kwthai ya, mungsa khaima bai bo sudu khaikha hinwi paisuk ya. Bebak je rakhoksugwi je tongmannai bo se soi kwthar. Abo se Kaitorni kok khwnanai, obo se Kaitorno kiriwi tongnai. Oboni bagwi khajani takhuk bukhuk ang tei kok lokna nailiya, obo ani second time ni video, o je nai tongnai ani khajani takhuk tei bukhuk chwngno ang koboknai, norok ang o je kok kisisa je nok bai nokni bwswkango je sharing khaimani, ani jodi kuno chaya chukya, obo hai jodi tongmani tongkha hwnkhe norok nakardi, phiya ba nok jodi hamjak khe hwnkhe norok like khai mano, like khaiwi tongkha hwnkhe nok comment khaiwi hoito kwbangma proshno nokni khao jodi tongwi tongkha hwnkhe nok comment khai mano, a jaga proshno khai mano, ya proshno khaimani bisingtwi jodi ang sombhob wngkha hwnkhe next video ang abono je mul theme alochona khainani swkangno oborokno ang alochona khainai tei nokno ang tei kaisa kobokna muchungo, o je ani second time video ni bisingtwi norok teibo next time o jodi ang obo hai jora rok manya phano video khai mankha hwnkhe norok next time o obo hai je kothoma kaham no mannani bagwi norok subscribe narwk mano, oboni bisingtwi.